Pass auf, eine Tür. Nein, koni zwo. Wo soll des sei? Ja, pass auf, ich wollt do schauen. Was fehlt denn do? Treppen. Ja. Ich brauch die jetzt net, gell? Ja, Gasbock, steig di bloß aus, gell? Meine Bücher. Die wollt ich noch einizimmern. Und dann könnt ma theoretisch die Bauhilfe abschalten, oder? Ja, pass auf, Bücherregal. Bedrock Slab. So, Bedrock. Ja, Bedrock hab ich koi mehr. Hab ich alles verbraten. Ja, pass auf, do war noch mehr. Leute. Kleine Bücherregale. Mal in die Bücherei do drin. Ja, ein Stuhl und ein Tisch. Ja, du gehst doch net her. Scheiße, die Treppe schon. Der will noch mehr Vieh. So, wie schaut du aus? Irgendwas vergessen? Bestimmt, oder? Man könnt aber theoretisch die Bauhilfe jetzt abschalten, gell? Eigentlich. Was haben wir da? So, uns lebt nicht da oben. Ja gut, wenn er meint. Ja, pass auf, ich tät mal sagen, wir fliegen mal zurück. Geht das? Geht das so schneller? Man müsst aber hinten im Schloss fast einen Teleporter bauen, gell? Dass man schneller um is. Des ewige Aufsteigen dauert ewig. Pass auf. Nochmal zum Schloss hinten. Ja, noch so viel, gell? Aber, wart einmal. Ja, wie kann ich's denn ausschalten? Reset? Nein. Hört das? Ja gut, ich glaub, des passt, oder? Den Rest mache ma selber. Also unser Oma, der steht do ummert. Geht der do hin? Nee, oder? Pass auf. Kommt der bayerische Handwerker. Der tut so gern umbauen. Seht das, so schaut der Sockel besser aus. Ja, und draußen? Herin lossen mer's. Nein, geh du weg da. Und eigentlich wollt ich noch auf Wanderschaft gehen. Ich wollt nämlich noch Ressourcen suchen. Pass auf, was hockt dann draußen? Du, gell, Goaßbock. Pass auf, das bleibt. Nein, bist du bescheuert? Du her. Grad dazwischen, gell? Dahinter sieht's ja keiner. Da fehlt mir dringend ein Schalter, wenn du mich fragst. Wo dun mer denn hin? Da vierer. Schon, oder? Da kommt der Schalter her. Da rum genauso. Dann krieg ich einen Anfall. Die Moosfackel. Ich weiß nicht, brennt die da gut? Oder stört die da? Ja, und das Klump da rum werd ich wegreißen. Oder ich bau einfach um den Stall, hä? Wobei, wegreißen is mal besser. Dann bauen mer neia. Ja, und der Krampf müsst abgeflacht werden. Grad die Frage, wie mach ich das, hä? Man könnt ja theoretisch noch Bäume pflanzen. Oder net? Ja, wart einmal, das Fenster da oben. Steine. Na, die net. Die brauchen mer. Bitte, bau das zu da. Dann hat das Hand und Fuß. Ja, wart einmal, also wenn du mich fragst, dann gefällt mir das net. Das könnte man nämlich, wart einmal. Könnte man so auch bauen. Geht das? Das da oben is halt der Kamin, oder? Tät ich sagen. Ich mein, ich war's ja gedacht. Ja, pass auf, da erinnert. Lampen her, geht das? Die leicht wenigstens. Und siehst du was? Und da drin bräuchte man gleich mal einen anderen Boden. Ich mein, eine Schmiede. Wart, einen gescheiten Boden. Ja, da tun mer halt. Wo tun mer da rein? Treibt mir doch. Sin mer net grad dicht? Wo denn higehn mer? Ein Gitter. Ich hab kein Gitter mehr. Ja, da is er. Bescheuert. Die Gitter. Ja, pass auf, das is doch der Wohnbereich, oder? Gibt normale Fenster. Ja, also das da oben gefällt mir net. Aber hinten und vorne net. Und da wollt er Treppen umgehen, hat er gesagt. Oh Gott. Nein, andersrum. Geht das? Warte mal. Oh, meine Rasse ist leichter. Nein. Pass auf, und das? Ach so, ich geh. Dann hat er ein Fenster. Aber wenn mich fragt, dann gefällt mir das gar nicht so, wie das ausschaut. Mann, ist die besser. Pass auf. Machen wir mittig. Ja, ja, dann stimmt das da mal auch wieder nicht. Oh Gott. Eine Katastrophe da drin. Da könnte man aber, warte mal. Ich will da ein bisschen ausprobieren. Jetzt, wenn man das so macht, was sagst du denn dann? Leiter. Nein, Leiter brauch ich. Leiter, dann kann ich da raufkriechen. Dann mach ich da einfach da hinten zu. Geht das? Das ist die Kuschelkammer. Da kommt der Bett rauf. Geht das? Aha, das hat er so gemacht. Scheiße. Das müsste man. Warte mal. Da machen wir Trick 17. Die Nummer mit dem Balken, die zieht nämlich immer. Geht das? Jetzt stimmt natürlich die Front nimmer. Ja, symmetrisch wird's net. Das Luder. Außer. Ja. Man könnte das Ganze noch einen Tick breiter bauen, gell? Dann wird's wieder symmetrisch. Scheiße. Würde das Ding verlängern. Um eins. Schon, gell? Geht fast net. Da man ich en Brechreiz. Aber, pass auf, des mache mer jetzt. Des derf ich grad net vergesse, dass ich des Bretter mache möcht. Pass auf, was mach ich jetzt? Ich wollt ja eigentlich Ressourcen sammeln. Ja, pass auf, wirfe mer des do rein. Eisenslab, lass en do. Langt scho. Pass auf, erst mal zurück ins Lager. Und zwar brauch ich dafür, wart einmal, brauch ich noch alles. Auf jeden Fall en Teleporter. Wenn ich scho mal dran denk. Zwei Teleporter. Und dann nemm ich mal, ja, zur Sicherheit, meine Dinger mit. White Bacon zum Markieren. Nimm der mit. Okay, Leit. Kenne mer durchstarten? Scho, oder? Pass auf, jetzt möcht ich nämlich. Wo gehn mer da hin? Nein, geht net. Ich möcht nämlich in den Süden. Jetzt hab ich des Ding dabei, die Bauvorlage. Scheiße. Zurück ins Lager. Ja. Poltergeist. Ein ganz grausamer. Meine Bauvorlagen. Die Windmühle. Wart einmal. Wo is en Teppich da? Okay, Leit, Richtung Süden. Da, wo's am schönsten is. Aber ein Stückel fliehen mer. Hinten außi beim Schloss. Geil, die Fliegenpilze. Die schmecken am besten. Oh Gott, da muss ich noch zubauen, schön. Ja gut, halb so tragisch. Und dann fehlen mir natürlich noch ein paar Fenster, gell? Aber nicht das Tragischste. Die Hauptsach is, das Schloss steht. Endlich. Jetzt haben wir grad noch die Feinheiten. Die sind am schönsten. Eine Höhle. Aber eine Höhlenexpedition machen wir jetzt nicht.